Ur wirionez enfin. En ur ouiet penaos deuet da wirionez, gant un W majuscule, deuet hag an dra-se. Ar wirionez zo liesliv, hein, meur a du zo bar ar wirionez. Bon, met tostaat d'ar pezh zo gwir, evit ma c'hello an dud goude ober o soñj, pep unan a ra e soñj goude, hein, hag bout atav ba izel a-walc'h, uvel, humbl, ma faotoc'h, hein. Met mat, ya, bon, setu ur pezh 'm eus kavet. Bon, ma teufe ar benn-a-walc'h de lâret ah ben pas en em drompet peus en et an dra-se, bon, ma, adal ma kaset din ur brouenn hag ar pezh lâret, ok, kemer a ran, kemer a ran. Evit diskoagn du ne oa ket tra spontusoc'h evit ar brezel hag e oa ret ober ne vern petra, met e oa ret ober atav da vihanañ tout ar pezh a oa posibl evit ne vehe ket bet dezhe ur brezel all. An dra-se, Loeiz Herriot n'eo ket pasifist, da lâret ne lâr ket ne vo ket mui james ar brezel. Ya lâr, ben, dre ma'z on kristen e ouian e eus un droug hag ar mad er bed hag e kalon pep den hag e spered pep den, ha brezel e vo, sur. Bemdez eus brezel, met ret eo parraat ar muiañ posibl hag ur goued da redek. Parraat doc'h ur goued da redek. Non, eh ben, setu perek, bon, ben, mont a ran un tammig pelloc'h, mais setu perek ne vo ket james gwelet Loeiz e-bar dirak ur monumant. Ah bah, bah non. Peogwir diskourioù sort-se, diskourioù sort-se, n'helle ket lonkañ traoù sort-se. Eviton, ouais, ouais, eviton, ouais, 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 ober fout hag an dud, quoi. Hein. Bon. Loeiz ne deus jamais geret blank ebet evit sevel monumant artisanat. Jamais, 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 jamais. Jamais. James. Pa vo achuet monumant Santez-Anna er blez 36 pe un tammig just un tammig a-raok. Mais bon, ur, ur beleg skriv don a bec'h an eskob. An eskob zo Treioù. Ya, memes an anv mat Treillet. Treioù Bro-Dreger, an aotrou Treioù. Ha Treioù, Treioù un brezhonegour, setu, bon, hag evit kalz a brezhoneg tout, quoi. Hag ar beleg a skriv don e galleg e lier, am eus soñj ger ebet, mais un dra bennak elle-mañ, Mon cher Loeiz, Monseigneur voudrait quelques mots à écrire sur le monument de Sainte-Anne, pouvez-vous... Ha Loeiz a respont, peogwir Loeiz emañ super, peogwir doc'h kein al lier e vez ar brouilhed. Brouilhed da respont. Setu, ba, hon eus n'eo ket kantadoù, met miliadoù a lierioù chom war al lec'h Loeiz, al lier hag ar brouilhed. E ouiet. Ha Loeiz a respont dezhañ, je veux, un dra bennak all, je veux bien proposer quelque chose, mais je ne saurais proposer à Monseigneur que des choses qu'il ne pourra jamais accepter. Ah ya, ah ya. N'hell ket mont, quoi, n'hell ket. Bon, bremañ n'eo ket pacifiste, hein, war wer. N'eo ket da vout lakaet gant skol... penaos... Jules Vallès. De skol? Jules Vallès? Oui. Bien sûr, Jules Vallès. Bah, ya, bon, n'haller ket da lakaat. Petrement d'Orgelès, les Croix de Bois, aze, bon, lennet en deus les Croix de Bois e-pad ar brezel. Hag e lâr de Loeiza, lennet 'm eus an dra-se, ar wirionez zo gantañ. Ar wirionez zo gantañ. Mais deiz da vet ar pacifisted ar lec'h ar brezel. Deiz. Mais chom a rae tost da mouvance an dud zo a-enep d'ar brezel o tont, hein, penaos Briand, ur socialiste Briand aze, tost disoñjet.